Moja pasja jest we mnie. Moje anioły, moje myśli fruwają w modlitwie. Tak bardzo kocham Cię, moje cudne życie. Piszę sercem to, co widzę i czuję. Potem biorę pędzel i myśli maluję. A że maluję przeważnie, zmierzchem i nocą, więc gdy zmierzchem siadam i te wersy piszę, wtedy muzyka Chopina cudnie mnie kołysze, a w duszy i w sercu czuję boską ciszę. Anioł mnie przytula malarstwa, poezji, muzyki i ma oczy pełne troski, jest jak ser błękitny, a wieczór jest boski. Skrzydła ma zęby utkane i szaty królewskie, głos przedelikatny, a oczy niebieskie. Gdy tak mile rozmawiamy i świt już zawita, wtedy biorę pędzle i maluję świat dla was w błękitach. Robię kawę, poranek. A gdzie anioł, zapytacie? Anioł znika. Łza samotności. Zimowa nostalgia tony na sobla gra, a one błyszczą dumne, długo krótkim życiem. I cóż, milosie, dasz? Może dzień, chwilę, rok? Malinowa samotna herbatka ma gorzki smak. Słodzę więc ją miodem anielskim, bo gdy ty skrzydlaty siedzisz koło mnie, ja piękno tej chwili przewrotnie wierzę, a nie rano. Maria Magdalena. Szarość zmierzchu czerni nocy przechodzi, między światłami latarni z błąkami przechodzi. Ona stoi i czeka, przez łzy się śmieje. Mario Magdaleno, niosę ci nadzieję. Człowiekiem jesteś przecież i dobro masz w duszy. Jeśli zechcesz, to anioł twoje łzy tu i teraz osuszy. Nadzieja. Szpitalna biała cisza, biała sala, białe łóżko. Najpierwsze jest milczenie. Biała szata, biały anioł. Białe dłonie wyciągam do dziecka, a w nim czerwone serce i zieloną nadzieję. Zagubiony. Krople deszczu są jak łzy dziecka. Spadają na twój rozpięty płaszcz. Niepewny krok, zamglony wzrok. Twoje myśli zszarzały jak liście, wiatr je pcha po uliczki kamienia, zimny jak twoje serce. Gdy spotkam cię na rogu ulicy, a będę aniołem, to ucisza wiatr. Oddam ci twoje skrzydła, byś otulił i ogrzał zimne serce. Dziewczynka z zapałkami. Głodne, smutne dziecko ma twarz dziewczynki z zapałkami. Małe, zmarznięte rączki, słodką, niewinną buzię, znamierający uśmiech. Sople obojętności ludzkiego serca
zamroziły nasze dusze i łzy. Nie stopią jej kolejne gaszone zapałki. Ogrzej jej swoimi dłońmi, a ciepło to będzie tym ciepłem, które jest jak dotyk anioła. Na moim parapecie usiadł anioł. Nie znam go, bo nie ma twarzy. Czysty, piękny, pastelowo-kolorowy. Utrudzone swe skrzydła złożył, nie patrząc. Pieczęć miłości, nadziei i wiary położył. I cichym szeptem zapytał. Czy masz serce, żeby kochać? Czy masz dobrą wolę, aby wybaczyć? Czy niesiesz nadzieję na lepsze jutro? Słyszę twoje. Tak, tak, tak. Witajcie wśród aniołów. Witajcie wśród aniołów. Słyszę twoje tak. Słyszę twoje tak. Witajcie wśród aniołów. Witajcie wśród aniołów. Słyszę wasze tak. Przeczytam państwu wiersz poety Jacka Peliana, który na gorąco, specjalnie dla uliczki aniołów i dla was napisał ten wiersz i przekazał go nam. Uliczka aniołów. Dzisiaj krótko się wyrażę, Jola robi finisarze. Jako reżyser haruje i nic nie je, bułkę żuje. Po uliczkach, że aniołów, jej anioły pomykają i do akwarelowych scenek gustownie się ustawiają. Znajdziesz w scenie i anioła, który gdzieś zapodział skrzydła, oraz piękną Magdalenę, która w boskiej wodzie stoi. Nawet nieznajomy przyszedł do dziewczynki z zapałkami, stoją obok, przygnębieni, bo się czują bardzo sami. Rwetes chichot jest na planie, bo aktorzy się gotują, wszyscy się wspaniale bawią, bo im radość to pisuje.